Pano ndi Manyaso Voice Box pamene timakhala ndi amalawi osiyanasiyana amene akufuna kupereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana makamaka nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabweranso ndi Abile Banda. Abile Banda kawirikawiri samabisa iwo ndithu amanena kuti utsogoleri wa achakwera sagwirizana nawo ndipo iwo amanena mobwerezabwereza kuti achakwera sadawine zisankho koma bomali adachita kulanda kuchoka m'manja mwa Aprofesa Peter Mutharika. Ndiye Aprofesa Peter Mutharikawo amacheza ndi Brian Banda dzulo pa program ya Times Exclusive imene ndithu yaulutsidwa pa wailesi yakanema ya Times. Ndiye mu interview imeneyo Aprofesa Peter Mutharika ananena kuti dziko la Malawi tikapanda kusamala lipita kuphompho kapena kuti tikakhala failed state, kuti tikakhala dziko losalongosoka. Iwo amanena izi yakuti dziko limene sitingaprinta mapassport yake, sitingaprinta ma driver's license yake ndi dziko limene likuonetsa masaina kuti dzikolo it's now a failed state. Ndiye Abile Banda afuna kugwirizana nawo mawu a Peter Mutharika kuti Malawi is a failed state ndipo achakwera mmene amanena nthawi zonse Abile Banda akuti achakwera alephera ndipo achakwera ayenera kuti atule pansi udindo, ndipo achakwera akatula pansi udindo iwo Abile Banda amakhala kunenetsa kuti afuna kuti pakhale interim government kuti dziko lino litsogoleredwe ndi boma longoyembekezera mpaka likavote chaka chamawa mu 2025. Tete tikhale modzi kuti timve kuti Abile Banda abweretsa zotani modo ya lero pa April 21 2024 pamene akufuna kuyamikira mtsogoleri wakale komanso kudzudzula mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka a Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Olemekezeka amayi ndi abambo, olemekezeka abwenzi ndi anansi, olemekezeka anyamata ndi atsungwana komanso olemekezeka makolo anga. Ine ndimafuna ndipereke ulemu waukulu kwambiri kwa Profesa Arthur Peter Mutharika, kwa amayi onse ndi abambo kwina kulikonse kumene tili. Nthawi zonse munthu umati ukakhala umakumbukira kumwe mtengo wagwera, komanso umatha kuzindikira ubwino ndi kuthekera kumene anthu ena apangira nzawo. Ine ndachiona chinthu chopambana kwambiri pa moyo wanga pamene ndimati ndikakhala, chifukwa nthawi zambiri munthu umayang'ana chinthu chimene munthu wina adakuchitira ndipo chimene munthu wina adachitiranso mnzake. Ukamati wachokera ku sukulu kapena wamaliza sukulu kapena waphunzira ndi wafika pakuti pamene ndafika pano ndakufika po ndidziyimira pandekha, ndinenso odziyimira pandekha, komanso ndikuona kumene ndikuchokera, ndikuonanso pamene ndili, komanso umayang'ana kumene iwe ukulowera. Ndachiona chinthu cha mtengo wapatali, amayi ndi abambo, abwenzi ndi anansi, pa tsiku la lero la pa 21st April chaka cha 2024, pozindikira kuti nthawi zonse munthu umayang'ana kumene iwe ukuchokera, komanso ubwino umene anthu ena amuchitiranso nzawo. Dzina langa amayi ndi abambo ndine Abile Banda. Ndimafuna
modzichepetsa abwenzi ndi anansi. Tiye tizindikire zomwe munthu wina wakuchitira kapena wachitira nzake kapenanso ndondomeko kapena mapulani amene wina ali nawo kwa iye yekha kapenanso ku dziko lake. Ndikumati ndikakhala ndikumayang'ana ndimati ndikalingalira moyo wanga, amayi ndi abambo, ndinene moona mtima moopa Mulungu wakumwamba, ine ndidzayamika komanso ndidzathokoza ndi kukumbukira Profesa Arthur Peter Mutharika. Profesa Arthur Peter Mutharika. Kwa ine Bire Banda ndili ndi chikhulupiriro kuti kwa Amalawi ambiri within this country, maiko enanso akunja ngakhale kutali, amayang'ana ndi kukumbukira kumene Profesa Arthur Peter Mutharika achokera, komwenso iwo pamene ali ndiponso kumene akulowera mapulani amene ali nawo. Chandikomera kwambiri ndipo chandisangalatsa nditatsatira zonse zimene His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika walankhula, ndi mmenenso ndondomeko zimene wafotokoza, watitsimikizira kunena kuti ali ndi malingaliro ofuna kuchitira zina zabwino kwa inu ndi ine komanso ku dziko lawo. Ndamvera Your Excellency ndi chidwi kwambiri, ndipo ndikuthokozeni Your Excellency sir. This is a strongest constructive message and constructive goodwill that you have for the people of the Republic of Malawi. To me, Your Excellency, I would never consider you as an ordinary person. I would never regard you as former president. Neither will I consider you ngati munthu wamba. No. You have an indelible mark. You have made passionate and significant contribution for the people of this great nation. Which is why today, ndikumati ndikakhala, ndikumanena kuti pali anthu amene ali ndi kuthekera, pali anthu amene ali ndi chidwi, pali anthu amene ali ndi masomphenya, ndipo pali anthu amene ali ndi zolinga zofuna kulichitira dziko lawo zabwino, osati kungolisiya dziko lili ngati la maliseche. Si bwino kungolola kunena kuti dziko likhale ngati lili opanda anthu kapena opanda anthu oligwira dzanja. No. Ndi chifukwa chake Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, when I listened attentively to your views, ndaona kuti fellow citizens, fellow Malawians, and fellow colleagues and comrades, tisafoke, tigwirane manja. Let's fight
our battle gallantly. Munthu amene ali wabodza, munthu amene amadziona ngati kuti ngochenjera, munthu amene amaganiza ngati kuti he has achievements, or he has a proposal for the goodness of the nation. Ngakhale n'chimodzi chomwe amayi ndi abambo chomwe adzaloze kapena chimene adzanene kuti adakuchitira ninu kapena kundichitira ine, ndipo olokwina kulikonse kumene mungapite mukapeza anthu abodza, koma simudzapeza munthu wabodza kwambiri oposera Lazarus Makasse Chakwera. Ndi munthu wabodza waba ndipo anatenga boma mulanda, anaba boma ndikulitenga mulanda from Arthur Peter wa Mutharika. Amayi ndi abambo, this is a failed state. Zomwe wafotokoza very ably, constructively, Professor Arthur Peter Mutharika. Sada fotokoze mau awamba. He has explained tangibly, constructively, genuinely, passionately. Kuti amayi ndi abambo, ngakhale munga nene motani, palibe chabwino chimene munga chiyembekezere choposa chimene Professor Arthur Peter Mutharika adachisiyira panjira ndi cholinga chakuti mwina tiwasiye apitilize. Koma can you see, fellow Malawians, where are we today? What contribution are we seeing? What achievements are we able to see? Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, pali anthu amene lero afika ponena kuti no, enough is enough. Tatodwa, sitingapite kwina kulikonse. Palibe wina anganene zinthu zomwe zingathe kuchitika koposa the dream and the vision of His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Amayi ndi abambo, ndikukutsimikizirani the ability, the constructive approach, the commitment, the genuine agenda that Professor Arthur Peter Mutharika was talking. Those are genuine dreams. Those are genuine vision. Which is why mundilole amayi ndi abambo tikhale mchikato cha dzanja lake la Mulungu, komanso tigwirane manja. Inu ndine ngati nzika za dziko lino ndimanena ine Bile Banda mobwerenzabwerenza kunena kuti dziko lino silobwereka. This country belongs to you and me. Ndipo tisalole kunena kuti these good initiatives and good achievements and good proposals can be let scot-free. Not at all. Not at all. Tisalole. Mavuto amene ali pakati pathu, nkhawa zimene tili nazo, umphawi umene tili nawo, amayi ndi abambo sungadzafike pa umphawi ndi mavuto koposera mmene Professor Arthur Peter Mutharika anayesetsera, mmene anafotokozera moja. Amayi ndi abambo moona mtima ndipo moopa Mulungu. He has a point. He was indeed giving a focus. Pona kuti amayi ndi abambo dziko ilili tikunena ndi kuti linabedwa. Pakuba kumene ankaba ku dzikoli anthu adanena kuti mwina kapena tengani. That's what the APM, Arthur Peter Mutharika, said. You can take it. Let's see how far you can go. Koma, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, ineyo ndagwirizana nanu. Koma ngakhale zilitero,
Mundilole, Your Excellency, ndinene mawu awa. Palibe wina adzayambire pamene munasiyira inu. Palibe. Until you come back and start from where you left. Which is why we need a transition leadership now. We need the transition leadership. Amayi ndi abambo abusa achakwera analanda ndi kubaboma ndi anzawo a Saulos Klaus Chilima, and there is absolutely nothing they have done to you and me. Abusa achakwera na anzawo Chilima. Mai Gotani Hara ndi anzawo ako anti-corruption bureau. Malipangira jani dziko. Malipangira jani dziko. Mike Zuma. Nanga ku Capitol Hill. Amayi au Capitol Hill. In your effort kuti mapatsana mathandizana kugawana ndalama kudya ndalama ngati tomato. Mukulipangira jani dziko lanu. What contribution have you made? Yes, there were people, akakhala ku State House, akakhala ku Capitol Hill, being different people in different capacity, amesetsa kuti apange mbali yawo. Kama not the way anthu ena akuchitira. No. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, mundimvetsetse nkhawa zimene ndili nazo. Siti kulola kuti dziko ili tisire m'manja mwa anthu amene zolinga zawo ndikuba kokha kwa tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi. Palibe china chilichonse cholozeka. Ndikupempheni, Your Excellency, ndakhala ndikunena mobwereza. Can you have an interim administration, a transition government? We need the transition government. Amalawi ayesen atenge ulamuliro wa dziko as a transition and handover. And Your Excellency, bwerani mudzatenge mudzayambire pamene ena asira as a transition. You come and take over. Chifukwa, what we are experiencing and what we are going through. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, listen to what Billy Banda is talking about. There is absolutely nothing on the ground, and we can't keep on waiting. My Mary Tom Navicha, come, be part of the transition. Bwerani mutandize kukonza Malawi in restructuring our country. Tikonze Malawi. Zomwe zikuchitika m'dziko lino. This is not all that we're expecting. Panopo, we need an interim government. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, this is a request and this is a call. Billy Banda is talking. I am being honest and sincere. We have struggled and we can't keep on struggling because we have no capacity, we have no ability, there's no economic ability. We need the transition. With your support, Your Excellency, Right Honorable Atupele Muluzi, Right Honorable Dr. Dalitso Kabambe, Right Honorable Bright Nsaka Honorable, ndipo onse amene ali ndi kuthekera nthawi, there's no better time than now. Tiona ni potholes amene ali m'dziko la Malawi.
Tuoneni the shortage of drugs across the country. Tuoneni mavuto a corruption which is so much rampant. There is a huge repatriation of economy. Kugawana ndalama. Zona. Abusa Chakwera. Your Excellency, we need these people, these thieves, to be dealt with, which is why Itheo, as a citizen, we are proud of our country, Koma, we are suffering. We need, Your Excellency, we have ably stated, you have ably spoken, and Malawians are struggling. Malawians are suffering, and Malawians cannot bear it anymore. May God richly bless you, Your Excellency, sir, and we are proud of you. Continue to encouraging citizens and encouraging Malawians. Amainde abambo, nthawi yakwana. Takandikunena. With the fellow comrades and colleagues, let us all stand up and defend defensively our mother, Malawi. We applaud you, Your Excellency, and let us stand collectively and stand with unity of purpose for the interests of the nation. And we salute you, Your Excellency. You have spoken passionately. You have given us the strength, and we are with you and we stand with you and keep on helping us and holding our hands. I wish you well, Your Excellency. May God richly bless you. Inshallah. Thank you very much, fellow citizens and fellow Malawians.